Tura bajarko alkama ga·suengjok, ian Rikman Hotel-china doanggipa jakrachipak ong·achim, ino sendil dokan aro dingtang dingtang dakgipa dokan galamalrang dongachim. Iarangko bon·pile kamaengjok, nibo indakpile ga·supile diling diling dakpile kamenga. Chirangko sate dinengachim, indiba man·chakjaenga. Maini a·selen dake ong·a, ukode darangba ma·sikujakon. Darangba ma·sikuja. Indakpile kamengjok, aiao ga·su man·chajok, kimitgiparangba kimitengachim, indiba kimitna gita man·chakjaenga, wa·alrang bilongen kamanigimin. Bon·pile indake kamjok nibo ba tapra dakangpilaijok. Maini a·selen indake kamjok. Ia tin-rangkon tapra dakpile kamjok nibo ba ia kosakoni gabimna ka·atenga. Indake nioni ka·ate indakpile tapra dake nikaijok. Ia chirangko satengachim. Ga·sujok bon·pile indakpile kamaia. Ino sendil dokan aro dingtang dingtang dakgipa juta dokan aro ua apple grapes dakgiparangkoba palgiparangba dongachim ino. Ia Rikman Hotel-china doango jakrachipak nosipakko kama. Ia indakpile bon·jolpile kama ra·nang ia gitan napangachim. Dongjajok. Ga·supile kama ra·nang ia. Nio napdade namen dongpiljajok.